Eeb Thoj tus lawm, nyuam qhuav yuav teb chaws Xa Vas los lawm. Nraug nrog hlob Ntxoov Yias tus nyob teb chaws ib vias nyuj nyob Txum Cuab lawm, nrau seb twg yog nqa twg. Nrau xwb xwb ntawd. Saib lawm. Rub kiag kom tib nkaus dua yawg. Nrau kiag lawm ntawd. Rub kom mus tom taub phim koj, rub kiag tod koj Eeb. Cia nws sib zas nws mam nrau. Seb, tes kiag rau. Ua, txawj kub kawg. Nrau koj tuaj tom nej tsheb tsam dhau tom qab tiag tod, Eeb tuaj tod. Nws paub kiag tias ua lub ntawd ces nws yuam kiag ntawd. Ntsia seb twg yog nqa leej twg, kub zoo ib yam os. Ua hauj lwm xwb twb muaj kub lawm. Ntsia saib os. Txawj kawg, ua raug kiag, raug kiag ib qho me me. Tus no hlob Yias tus tau swb kiag lawm. Tus no tus tau swb kiag lawm. Tus tom no yog tus tau yeej kiag. Txawj kawg, me nyuam nyuj ntas no. Txawj kawg. Raug kiag me me ntawd.